Hai chaksate rimchaksoa na·simang sakantikon ia angni Barkasin YouTube channel-ona na·simang jekon knana gita man·enga aro niksona gita man·engachim ia angni Barkasin YouTube channel-oniko na·simangna jekon ia screen-o na·simang ia ambulance gari bolsani ga·akoni donganiko na·simang nikangna gita man·engachim. Ian da·alsani bako ian West Garo Hills, Mukdangra area-o, A·jongpara songo ian a·sel obosta ong·ahamo. Maidake a·sel obosta ong·a, darangba iakode name uiatna gita aro name talatna gita man·jaha. Ian ambulance gari bolsa ong·achim, 247 dakgipa. Ian Assam ambulance inenba uiataniko daktokenga. Aro iano gadoenggipa manderangde rasong gnang be·e jokna gita man·aha inenba uiataniko daktokenga. Unigimin na·simangnaba anga ia video-ni clips-koba ra·baenga. Na·simangba name talbate knangna gita aro niangna gita man·gen. Jen ten jokesa jokaijok. Ia chiringde soksrangjajok. Manderangde indiba joktokana. Mamungba ong·tokjana manderangde. Da·o mangmang ian accident ong·a da·o mangmang. Mukdangra area, A·jongpara songo. A·jongpara songo. Da·o mangmang accident ong·jok ia. Ambulance gari, Assamni ambulance gari. Da·o mangmang ong·a ia. Chi dolong chani. Ia dolong jen ten ia dolong. Ia dolongko jen ten jokbana gita man·a. Ia dolong ebong ode dongjokchim ia ka·machina ga·aknokchim itina. Mai rokom ong·genchim ichina ga·akode. Jen ten ia dolongni a·sam gita gita re·bae gita. Ia gita re·baemina, ia a·kuang gita re·baemina ino na sokbajok, ia chiringde soksrangjajok. Manderangde kattokjok, dongjajok. Nokgipani ka·sachi joktoka manderangde, mangba a·sel ong·gija. Diba ua china ia dolong ka·machi gita dolongko man·e ga·akbagenchim ong·ode, mai rokom ong·genchim manderangan agana man·jachim. Diba jen ten rasong gnang be jokbajok. Ia gita side gita on·titi jokbana gita man·a, ia gita indi ga·akbajok ia. Da·o mangmang accident ong·a. Ia a·kuang gita ga·akenga ia. Ia a·kuang gita ga·akenga nibo iba gari. Jokesa jokaijok bisong. Ia gari. Ia dolong. Dolongoni jen ten jokenga ia nibo ia. Ian tyre. Tyre-ni dagiko nikenga ia nibo. Mandeni mamung ong·jana? Ia. Dolongoni jen ten jokba ia dolong. Ia. Ia dolongni ku·mang gita re·baemna ini gita ga·akenga ia, ia. Ia da·o mangmang ong·a. Ia chi hejok garide. Ei, hajok. Ia. Io, jokesa jokaijok. Ais, obosta ong·ajajok. Chirekrang gimikan niangjok. Ia. Gimikan. Mande bang·a. Iba, mande bang·jok. Dolongoni ga·ak ong·ode manderangba mai rokom ong·genchim. Diba jen ten rasong gnang be. Song jokjok. Ia nibo ia a·sam iba tyre-ni ja·gamo nikatenga be jen ten jokjok.